võivad. Ajakirjanikud pigem on ühel meelel selles osas, et Vaprus jääb viimaseks. Alla ei saa anda, pead norgu ei saa vastu. Ei kommenteerinud. Nii saamatult ja siit on meeskonda pole ammu Premium liigas näinud. Küll nüüd Riiko on olemas! Enrico Veensalu! Mis siit jääb kripeldama on see, et Pirgel ikka oleks taanud rohkem saanud. Rääks! Kui sa lähed niimoodi tükkidega, siis tihtipeale võidad ja järgmine kord vastane ei taha tulla ka sinna. Okei, aga lihtsalt sa tunned seda? Ja ma tunnen seda. Selline igapäevane klubi juhtimine on juhatuse liikmete vastutusalas, et mina ja Jaak Roosson tegeleme sellega iga päev, et see ei ole nagu selline 9-5 töö, et see on ikkagi nagu hommikust õhtuni ja 7 päeva nädalas, et eks ta selline missioon on, et üritada nagu pakkuda sellele Pärnu jalgpallurile võimalust oma selle lemmikalaga tegeleda ja siis ka tippsporti, anda võimalus inimesele jõuda tippsporti. Kõige olulisem on see, et Premium liigas olles on nagu väljund mängijatele mängida võimalikult kõrgel tasemel meie riigis. Et see on nagu see kõige peamine, mille pärast Premium liigas olla, et ja kui sinna sportlikult on nagu välja mängitud, ehk siis esiliiga on ära võidetud, siis sirge seljaga sinna võib ka minna. Sponsor osa ei ole midagi suurt hetkel siin Eesti spordis, et jalgpalliklubidel, üldiselt kõikidel klubidel, et kohalik omavalitsus, jalgpalliliit on need peamised tuluallikad klubidele. 21 hooajal on siis teistkordselt siis, et Premium liiga klubidele on nendele klubidele, kes ei mängi eurosarja, eks. Et nendele on siis jalgpalliliidu poolt sihtotstarbeline toetus mängijate palkamiseks eraldatud, et see on siis suurusjärk 74 000 eurot hooaja kohta. See kindlasti aitab tabeli teise poole klubisid esimestele sportlikus mõttes järgi, et on võimalik oma mängijatele pakkuda rohkemat kui varasemalt ja läbi selle siis ka professionaalsust tõsta. Palgatase on tõesti nagu tõusnud mängijatel, aga ega me nagu väga ei konkureeri siin kuskil teise linna mängijate peale, et meie fookus on nagu täiesti teadlik fookus on kohalikele mängijatele ja oma klubi mängijatele, et kõnealune toetus nagu kulub ikkagi nende mängijate peale ja see üldse katab meie palgafondist seal circa pool. See Eesti mängijaid ju me tunneme kõik ju, me teame igat mängijat, kes siin Eestis on. Ja välismängijaid meie praegu üldse ei vaatagi, et loomulikult meie mängijad lähevad igat mängu võitma, see on nagu täiesti selge. Ma arvan, et ka kõik vastased lähevad igat mängu võitma, et see on spordimehe hinges sees. Et selline sportlik eesmärk on loomulikult tulemuse mõttes liigasse püsima jäämine. Aga keegi peab ka 10 olema, et ma usun, et meil on need võimalused olemas, et mitte ise see 10 olla, et mängida seal 8. koha peale.
Tänane olukord Eesti riigis on keeruline olnud ja haiguslevik on väga laialdane riiklikult, mis on mõjutanud ka Premium-liiga algust. Me oleme sunnitud edasi lükkama, kuna võistkonnad on siin mingitel hetkedel isolatsioonis ja eks meie jaoks ongi tähtsam ikkagi kõigi turvalisus ja see, et mängud toimuksid turvalistel tingimustel ja olukordades. Ja meil oli siin mingil hetkel ju 5 võistkonda Premium-liigast oli korraga isolatsioonis. Eks me lähtume sellest, mis olukord on ja kui mingi võistkond peab isolatsiooni minema, siis me peame graafikut ümber tegema. Viimased nädal 2 on olnud selles mõttes väga muutlikud, et need mängud, mis sel nädalavahetusel nüüd toimuvad, see muudatus tuli alles kolmapäeval, mis oli tingitud siis järgmast juhtumist. Olukord on kõigile keeruline, aga kõik töötavad koos selle nimel, et me saaksime alustada ja võimalikult turvaliselt ja tuleb koos hakkama saada, aga tähtsam püsida terved. Võistkonnad ja tegelikult klubid on väga hästi sellest aru saanud ja sellest olukorrast ja väga hästi kohanenud. Meil on olemas erinevad plaanid. Eelmise aasta näitel on mudel olemas, et ideaalis me soovime mängida 36 vooru. Kui see viirus, mida me täna ei tea, kuna ta taandub ja kuidas see olukord on, ei lase meil nii palju, siis me saame seda vähendada eelmise aasta erinevate mudelite näitel. Aga kindlasti me tahame lõpetada hiljemalt detsembriks ära hooaja. Peale seda, kui me saime teada, et Levadia meil vastaseks tuleb, oli meil 2 trenni veel, et sihukest läbi treeningu sügavat analüüsi oli raske teha. Levadia juba seda sama mängujoonist mängib eelmisest suvest saati äkki. Et nii palju ikkagi olime kursis ja mängijatele on info antud, et kuidas nad plaanivad mängida ja mis positsioonidel või taktikaliselt. Nii, okei, kõigile tere nagu ikka. Tore näha. Koosseisud asjad olete jälle üle vaadanud, olete vaadanud standardid asjad valmistunud selles mõttes selleks. Kordan üle need asjad, millest me ka eile tegelikult treeningul juba rääkisime. Kui me oleme madalamal, mängivad nad nii. Ehk siis kui pall on siin, see äärekaitse tõmbab natuke lahti, see tuleb rohkem kokku. Need 10 hakkavad siit palju liikuma, nad võivad liikuda ka siit üle, kuskile siia vahesse või tulla siia alla või liikuda siit risti üle, siis samal ajal ka see mänge liigub ülesse. Ehk siis neid liikumisi tuleb vaadata, aga te peate hoidma ikkagi oma positsioonid ja tsoonid kinni. Kui te hakkate nendega kõigiga järgi liikuma kuskile siia, siis on probleem. Siis me tekitame tühjaks endale need augud. Kui me liigume järgi sellele vennale, siis see tähendab, et ülejäänud liinid peavad tõusma. Kõik vennad peavad koos tõusma ja see tuleb häälega teha. Nagu me ikkagi rääkinud oleme, et alati on oodata väga rasket mängu, tuleb kõvasti panustada. Aga kõik olulisem on ka see, et meil on väga hea näide tuua siit samast Kalju mängust, kus me lasime ennast tegelikult korraks lasime lõdvaks, pehmeks ja löödi meile 10-4. Kui lüüakse 1 värav või on see mäng 0-0, see on lihtsalt raske. See ei tähenda seda, et ma nüüd lasen midagi alla. Tuleb kogu aeg kõvasti tööd näha, kõvasti vaeva selleks, et seda äravajumust ei ole. Ja need võimalused tekivad. Tegelikult tekkisid ka selles mängus need võimalused. Aga kui me oleme korraks lõdvaks lasknud, siis on palju raskem tagasi tulla. Siis kogu mäng, terve see aeg tuleb kõvasti vaeva näha selleks, et tööd teha, aga samas olla ka mõttest ära. Okei? Ja kõige olulisem selle teekonna juures on ise uskuda. See usk on võimalik neid on võimalik haavata. Aga selleks tuleb ka vaeva näha. Okei? Küsimusi? Ei ole? Very good. Aitäh. David, tule siia ja Enrico, tule siia. Meeskonnas on seis nagu hea, et ma arvan, et seda probleemi meil ei ole, et me oleme valmis ja me peame meeskondlikult olema tugevad, et siin liigas nagu hästi esineda. Ma arvan, et meeskondlik mäng, et see peab meie tugevus olema, et siit täna punkt või punkte võtta. Kaotus on ilmselgelt altminek igal juhul. Et olenevata sellest, et tegemist on 2 väga erineva võistkonnaga, ütleme siis, nagu meil Eesti liiga tasemel on. Et meie eesmärk on siiski mitte seda mängu kaotada, mängida esialgu viigi peale ja kindlasti ka sealt noolida väravõimalust.
Okei, Ben jäi Tekole, Teko lööb sisse. Tõuske püsti, ega see teie õhtu ei ole. Okei, mehed, tegelikult kogu töö on tehtud selleks, et olla tänaseks valmis, praegu valmis. Meeles tuleb hoida need asjad, et vastast tuleb töödelda ja tuleb töödelda korralikult. Tööd tuleb teha ja tööd tuleb teha korralikult. Üksteist tuleb aidata ja tulebki aidata. Mängida ei ole täna vaja mitte peaga, vaid on vaja südamega mängida. Te olete ise väljaku peal, järelikult teie teete otsuseid. Kui teie näete võimalusi, kasutage neid. Ja Levadia mängib ainult nii, nagu teie lasete mängida. Valmis? Jaa! 1, 2, 3! Georg, kui nurka läheb sinu pall. Ei, hästi tuli. Väga postis sees. Siit nüüd läheb läbi sööt ja siit tuleb 1-0. Tuleb 1-0, Vašjuk on see. Bogdan Vašjukile lükatakse ette ja Bogdan Vašjuk viib Levadia 18. minutil juhtima. Tubli, tööta. Läks. Veel. Okei, tubli. Ta läheb lööma ja lööb kindlalt. Oi, kui kindlalt ja külma närviga lööb ära lati alla rahulikult. Ma arvan, et Vapruse hooaeg on võitlust täis, aga keeruline. Selle koosseisuga on kindlasti raske. Samas siin on Premium-liiga kogemus tegelikult kõvasti, mitte ainult uute meeste, vaid ka vanade olijate näol. Ajakirjanikud pigem on ühel meelel selles osas, et Vaprus jääb viimaseks, sellepärast et nad on uued tulijad ja uuel tulijal on alati keeruline. Need, kes on eespool neist, on saanud Premium-liiga kogemust kõvasti eelmisel hooajal ja on ennast täiendanud päris palju ka 2 hooaja vahel, nii et mulle tundub, et Premium-liiga esiliiga vahe on praegusel hetkel ikkagi päris arvestatav ja arvestades, et Vaprus esiliigat nüüd eelmisel hooajal ka nagu ei valitsenud, siis selle pealt võib neil raskeks minna ja mulle tundub, et see on ka enam-vähem nagu teiste ajakirjanike loogika olnud, kui nad on pannud Vapruse viimaseks. Üles läheme! Korralik sööt, David, see ei ole sööt välja. Georg, selle palli võidu olukord, mine üles juba. Siin on mängijad taga olemas. Ma nagu ise pole väga stressi selle pärast läinud, et ma nagu kuulan, võtab väikse muige nagu isegi suu peal, et ei tekita nagu stressi minus, et see on, ma arvan, mingil määral nagu arusaadav ja mõistetav, miks seda nagu pakutakse, aga ma usun, et meid on ka natukene alahinnatud, et me päris nii selgelt teistest ikkagi ei eristu ja ma usun, et me oleme võimelised mängima selle püsimehemise kohal. Okei, võtid, näete vaeva, teete tööd. Kui oma ülesanded kaitses ära täitsime, nii kaua oli korras. Ehk siis, kui tulete need vahed koos ja jõuate üksteist aitama, siis on okei. Mis meile probleeme valmistab, on tegelikult üleminekud ümber kaitsesse. Esimene oli ülevalrünnakust üles pallikaotus. Teine oli keskväljal ja kolmas oli endal all. Keskkaitse, saad söödu, nad kohe hakkavad tulema. Nii, kui sa viid üle, siis teises ääres on see mänge vaba. Aga need otsused tuleb teha kiirem. Me ei saa selges pöörata, Georg. Järelikult tuleb ruum allapoole teha. Hukul need söödud ka. Tugevalt, kiirem. Järgmine asi, mis meil on, kui me isegi palli võidame, siis tegelikult kontrasse me ei jõua. Seis on kutid 0-3. Need kaitseülesanded tuleb ikka siiamaani korralikult ära teha. Ja veel paremini. Kui tulevad need palli võidu või kaotusolukorrad, esiteks ei tohi neid tulla. Teiseks, kiirem kokku, kui vaja, tee viga. Ja kolmandaks. Sama eluga, mis see mängu alguses tuleb ka edasi minna. Alla ei saa anda. Pead norgu ei saa lasta. Igal juhul tuleb 100% panna.
hooaeg on veel pikk ees. Nii et tööd tuleb kõvasti teha. Samamoodi ka siin teie poole. Korralikult panusta. Saart Seldi, tehke seda kaitsetööd tublid siiamaani. Aga nii kui te lasete jala sirgu, siis neil on juba kergem sinna vahele leiberid sööta, eks ju. Panete veel edasi veel. Ja teisid samamoodi. Kaitses tugevalt jalaga mänged ära, pange need tsoonid kinni ja Riiko vaata lõpus selle vahelt läbi. Kohe on ohtlik, kohe on raske. Nii kaua ümber ringi on väga hea. On nii? Okei, ja ilusti jõuad üksteisele appi. Ja kurat, kui on palju võidus, läheme üles seda. Ja pallil muidugi peab paiklik olema, nii et seda on võimalik ka mängida edasi. Okei, davai, natuke on veel aega, valmistu ja pane edasi. Standardid asjad poole väljaku pealt ja nii edasi, pange kasti. Vai lahti, oi millise tõrje teeb Karl-Andre Valner. Hei, mängi! Kirsvel võtab selle palli ette tagasi ja sealt lööb ära kohe väljakule tulnud Šurahovski 4-0 ja ei kommenteeri, mis asi see on. Nii saamatut ja sitta meeskonda pole ammu Premiumi liigas näinud. Tegelikult? Päris hea. Küll need Riiko 4-0 või? jah, aga see on üks ühele minna. Sa või? Ta oli keskkaitsel vastu pead lihtsalt palli. seal on pall lahti ja Tširi ja tuleb siit veel üks. Võiks öelda, et millegagi ei saa ju rahul olla, kui selline seis on. Millega tegelikult saab rahul olla on see, et kui te neid kaitseülesandeid täitsite, siis te olid sellest tublid, panustati kõvasti. See on see koht, kus meil täna vajaka ei jäänud, ma arvan. Ma arvan ka, et me lasime natuke liiga lihtsad väravad. Teed raske töö ära, et lihtsad väravad tulid. Ehk siis on olukorrad, mis tuleb üle vaadata, mille nimel tuleb tööd teha, et sellised asju ei juhtuks. Ja kõige suurem küsimus on, ma arvan, tänase mängu puhul see, millega me peame tegelema, et kuidas ise rünnata, kuidas ise palli vallata. Kuna me seda teha ei suutnud, siis tegelikult oli vastasel täna väga mugav mängida. Nad suutsid meid üleval juba peale võtta, pidevalt palli võita ja me neid alla ei surunudki. Ehk siis meil on vaja kõvasti veel vaeva näha. Tublid olite oma vanuse poolest tublid ja seda ma mõtlen siiralt. Aga meil on veel kõvasti tööd teha. Igal juhul aitäh teile ja esmaspäeval treeni. Tänane mäng selles mõttes oligi väga hea reaalsustšekk, et me ei saanud siis palliga poolega hakkama tegelikult, et võib otsa välja öelda, et Levadia pani kohe ülevalt kinni, mis tähendas seda, et tegelikult me neile väga me ei tekitanud neile raskusi, et meil oli see üks olukord seal värava ees, eks ju, aga tegelikult mängulise poole pealt me neile raskusi ei tekitanud. Võib-olla mäng oli tegelikult kehva, et kas polnud valmis või oli mingi närv või ootusärevus sees või et ei olnud meie mäng üldse.
Hetkene see eriolukord meid nagu otseselt mõjutanud selles võtmes ei ole, et Premium-liigas on ju treeningud lubatud ja saame kasutada väljakut, oleme saanud kasutada vajalikul mahul ka jõusaali või siis neid seadmeid, et ütleme, et kõik, mis meil on vaja, oleme saanud ära teha, et selles mõttes oleme praegu nii-öelda õnnega koos. Iga hommikul ärkad üles ja kui õhtul voodisse saad, siis tead, et vanad plaanid on veel töös. Et Levadiaga oli ka, kas me jõudsime 2 trenni peale seda teha, kui me saime teada, et eks samamoodi oli ju Levadiale kõigil vastastel, et praegust seisuga me läheme Narva vastu mängima, aga niimoodi me valmistumegi, et ei ole võimalik või ei ole mõtet mõelda selle peale, et on üks olukord või teine olukord võib muutuda, et võtame päev korraga. Tavaliselt meil on kuskil päev või 2 nädalas vaba päeva, et ülejäänud on siis trenn või mäng. Kord nädalas teeme eraldi jõudu peale, ülejäänud korrad on pallitreeningud. Vastavalt kalendrile tuleb vaadata ka treeningu intensiivsust, et mängijad oleksid ikkagi mängupäevaks jällegi värsked. Nädala sees tuleb korraga anda korralikku vatti ja nii see nädal nagu käib. Okei, tere jälle kõigile! Tore näha jälle. Täna trennis alguses saate natuke reaktsiooni teha, natuke püüda, natuke lüüa, natuke tõrjuda. Siis teeme palli hoidmist, ründajad lähevad eraldi, teevad lööke, kaitsed teevad palli valdamist ja pärast mängime peale natukene tunnine trenn, enam-vähem, suhteliselt mänguline, kiire ja pärast tuleb sees jõusaal otsa. Küsimusi? Ei ole? Siim Sten ja Palm. Läks! Sarasega 8 12 19 10 praeksuga on kõik ja praeks Prääks! Nii, okei, kuule siia. Samamoodi palli hoidnud nagu eile oli. Just täislaiusest teeme. Georg, laiusesse. Tõnna, täislaiusesse. Tõnna, hei. Ja tõuse kõrgemale. Tõuse juba kõrgemale. Okei. Teie ka, kui te alustate, siis kõigepealt mingi natuke tahab poole mõlemad, eks ju? See on okei kõrgus enam-vähem. Kui Narva tuleb, ta jätab 2 mängijat siia trahvikasti peale, 1 võtab siit tavaliselt alumist 6. Arusaadav? Kui Henri, mine sinna keskele enam-vähem sinna värava juurde, ehk siis Ilves, Koikson, Ants, teie peate katma neid 3 mängijat siit lõpuks. Kui roheline saab juba ülesse poole, siis Limpa lähed keskmiseks keskpoolikuks. Rohelised otsivad neid väikeseid väravaid. Teeme omad järeldused, ehk siis seesama analüüs Levadia mängust ja mida me peaksime parandama enda tegevuses. Ja need järeldused tuleb ära teha, treeningutel tuleb ennast parandada ja siis tuleb seda Narva mängus näidata. Eile, täna, homme, reedel tegeleme ikkagi sellega, millega meil Levadia mängus võib-olla kõige rohkem hätta jäime, et ilmselt Narva ei ole päris sama masti mõiskond nagu oli Levadia, aga Levadia oli nagu väga hea nagu näide sellest, et kui ikkagi tullakse väga kõrgele pressingusse, et siis on nagu väga raske meil. Ja nüüd me olemegi või tegeleme sellega, et leida uusi paremaid lahendusi selleks, et sealt nagu välja jõuda. Okei, pane kiirelt asjad kokku, pallid kokku ja läheme staadionile tagasi. Minu eesmärk on see, et saada nad võimalikult vormi, et mitte ainult jalgadele, vaid üle kogu üldfüüsiline, kogu kehatreening ja sellega oleme hakkama saanud. Jõuosa on väga tähtsa osa. Ülakeha, jalad, plahvatuslikud harjutused, siis põhimõtteliselt ongi üldfüüsiline hüke.
ma olen kaitses ja kaitses peab olema tugev, ma arvan. Väga tähtis minu jaoks. Kui sa lähed nagu võitlusesse niimoodi, et jalg on pehme, siis sa ei võida, saad hoopis ise haiget. Aga kui sa lähed niimoodi, et tükkidega, siis tihtipeale võidad ja järgmine kord vastane ei taha tulla ka sinna. See on nagu siuke kehtestamise asi. Suhtumine kõik ja tahtmine, kõik on olemas. Suurepärane. Mina Anti Iden. Tuleb säilitada positiivne meel ja uskuda endasse, et mäng on meeletult siin veel ees, et Kutogolovist rääkida, siis ta ju võib mängida mõlemal äärel, et ta nüüd Levadia vastu mängisime äärekaitses, eks ju, et ta tegelikult on võimeline mängima neid kõiki 4 positsiooni, ütleme siis 2 äärt ja 2 äärekaitse kohta. Peamine ambitsioon on mänguaega saada, et teha üks hea hooaeg ja siit juba edasi liikuda. Anton kindlasti on selline terava jalaga ja väga hea kiire löögiga ja siukse hea teravad senderdusega, siis David jällegi on selline hästi ettearvamatu mängija, et võib väga hea sellise muutuse sinna mängu oma individuaalse käiguga teha. Võidab siit Elva kohe palli tagasi ja läheb Tamm rünnakule, Tammelt pall kasti ja seal läheb kääri lööma ja 1-0 Elva ja mida teeb David Lehter? Pall entsis mulle üks oli proovida kääriga lüüa. No siis ma proovisin ja... Eks esimene kord, kui ta kontorisse tuli, siis eks ma rääkisin talle ka sellest, võõrusin talle korra nina alla seda, et mis ta siin korraldas. Aga ei, see oli selles mõttes suurepärane tehniline sooritus, et tegelikult tundus ju kõrvalt, et kõik on nagu kontrolli all, kuni see pilvede alt see jalg läbi käis, et tõi selle ülevalt alla tagasi. Suurepärane sooritus. See ongi selline ekstra väikene nuanss tema juures, et võib teha siis sellise ootamatu lükke, ettearvamatu tegevus. Mul on hea, siin kõik meeldib, kõik on hästi. Lehter võib mängida jällegi äärtel 10 peal või tipus, eks ju, et see annab meile nagu valiku võimalust ja natukene ka konkurentsi sinna üles. Tervist! On 20. märts, mängupäev number 2 Premium liigas. Sõidame külla Narva Transile. Mõnus 4-tunnine bussisõit ootab ees. Ja 2018 aastal Premium liigas mängides 4 kohtumist Narva vastu mängisime. Neist 3 pidime leppima kaotusega ning eelviimases mängus saime siis 1-1 viigi. Vaatame, milleks mehed täna võimelised on. Mis arvab sul tuuakse? Okay. Pakutakse. Kookakaus, kõrbekanaga, hoad, tommat, rapsad. Aga mis kõige tähtsam Rocco? Meil tomatsokid. No jah. Võidusokid või? Need on... Äge. Vähemalt tuju on hea minnes. Nendede miniskid on siin andma. Aeg elu sisse rohkem. Alla vait pesab. Nüüd keelu vahe. Okei, kutid, soojendus oli mõnus.
oli keskendunud, nüüd tuleb see elukas, tuleb see loom enda seest välja lasta, tuleb minna väljakule, tuleb panna täiega. Ja panna täiega algusest lõpuni. Valmis? 1, 2, 3! Plastik pääs. Tundub, et Poljakov tsenderdab palli karistusalasse ja viiaksegi pall karistusalasse ja pall on väravas. Pall on väravas. Tundub, et Iirie on selle värava ära löönud. Davai, mehed, nüüd on neil sitaks raske. Läheb kuti. Ja nii võideta mängu. On mingi leid on ikka. Saakid on ikka. Tõesti lavamäng? Midagi ikkagi mängime hästi teada. Okei. Vaata, kuula siia. Nüüd Marek tuleb siia keskele. Tauno ja Henri olete siin selles rollis. Mäletate, mängitakse lahti. Kas läheb nii, jääb siit teistpidi vabaks. Kas siis 8 või 10. Aga alustate niimoodi. Ja ärge pange. Ehk siis ei ole vaja teha sellist poolikut lahendust. Et me võtame, paneme sinna keskväljale. See on okei, kui me mängime selle pikema, aga siis me tuleme kokku, väga rasked olud olid ja oli raske sealt välja saada. Okei, nüüd on üks asi on see, et kui te mängite ülesehitust, teete nii. Algus ei saanud mängu sisse kotid. Võttis natukene aega, aga Poola teine pool väga okei. Jõudsime olukordadesse, jõudsime seal kontratesse ja kus on see ressurss, mida meil võtta on mehed meie ründeliin versus nende kaitseliin. Kiirust on ju kõvasti rohkem kui neil. Ja kasutage seda ära ka madalamalt juba selles mõttes, et mängi ka varem seda sinna kasti taha või tähendab liini taha ja ole valmis minema sinna liini taha. Kui palju on ka poole või võrkab pooleldi kahe venna vahel, sa näed sinu moment saab, ole juba valmis minema sinna liini taha. Pääsisime sealt jooksu paar korda. Mis oli hästi, oli see, et me olime agressiivsed, me olime nendes olukordades sees. Jah, me olime rahulolematud seal mingite otsustega või valikutega, aga samamoodi tuleb edasi minna. Alguses me jäime hiljaks nendest duellidest, tulid vead, pärast me võitsime need duelli, saime oma kontrasse minna. Eks teine poolek, alla tuult. Ole kogu aeg valmis, vastase pikevad pallid, vastase need valikud, need on tal ka palju raskem teha. Kogu aeg ole nagu takkes küljes. 45 minti on veel selleks, et see seis ümber pöörata. Meil on 45 minti veel võimalus seda ümber pöörata. Kodus kaasas aastaga. Saite filmas. Ikka ta hoiab soe filmis. Raske duši lähed, siis on muidugi hea soe. Okei, davai. Davai, see on meie pooled mehed. Vallik paremal äärel. Ja nüüd Kaljumäe kõik nõuavad kätt. Ja Joonas Jaanovits näitabki, et käsi. Veensalu seda lööki läheb tegema. Ja väga hea löök ja on olemas! Enrico Veensalu 1-1 77. minutil. Super värav Enrico Veensalu ja Pärnu sai selle viigi praegu kätte. Vaino, kes lõi? Virgo või?
Уявно, блядь! Kaljumäe kaugelt läheb löögile, aga Alant supertõrje toob alt nurgast ära. Sihukese mängu pealt 2 lisada. Ma ei saa aru, 5 minutist viivitse aega. Alant lihtsalt seisab selle palliks ja iga kord 20-30 sekki. No räägi 5 sooja duši all. 5 minutit oli kuradi viivitamist tehtud. Ai. Vahet sul juba mingi 2 minutit. Nii korraliku vindiga, siis ma tead, see kerib nii hullult. Alant see on sitte karud. See äärmine müüri vend arvas, et sa lähed sealt vahest lööma minu ja tema vahest. Ta tegi nagu sammu ära nagu see. Kiirelt lühidalt kokkuvõtta mäng. Teisel poolel keerasime mängu täiesti ümber, mis oli suurepärane. Mis oli suurepärane see, et see ei tulnud ainult sellest kuradi, ma ei tea, ilmast või poole vahetusest, vaid sellest sisust, mis tegelikult sees oli. Alla üles kogu aeg. Tubli, väga tubli kutid. Mis siit jääb kripeldama on see, et pirgel ikka oleks taanud rohkem saada. Aga õnneks, nagu eelmine kord oli 35 mängu, siis nüüd on 34 mängu veel. Mängida. Igal juhul kutid, väga tubli. Ma arvan, et staffi poolt aplaus ja tänu teile. Ja võtame järgmise mängu ja siis tuleme peale võidu järgi minna. Aitäh teile. Natukene kahju on, et viik tuli, sest võidumaik oli seal mängus täitsa olemas. Natukene ei puudu sellest võidust, aga ei ole hullud järgmine kord võiduga. Ma võin kohe ära öelda, et Anton Lehter, Hanson Saarts, Ilves, väga super mäng kõikide poolt, ma arvan, et see oli tiimitöö ja teisel pool ajal ma ütleks, et Narval polnud põhimõtteliselt võimalust üle vastu, aga et näitsime, et me suudame ikka mängida. No ma ei saa aru, et kui ma istun siin kõrval, miks sa ütled, et mina hästi mängin? Ei, aga tegelikult Narvast viiki võtta on ikka hea. Siit, mis on 4 tundi sõita tagasi. On ikka räve tiksuda, kui näiteks kaotuse saamine. Viik on juba siuke väikselt võidumaimuline, kuigi ega palju võidust puudu ei jäänud ka, et tore oleks, kui oleks saanud veel 3 punkti koju viia. Aga oleme Viigiga rahul, sest me olime tublid tegelikult. Me olime Narvast paremad. Aie peale. Legend. Väga õige. Filmi vahem tuled kustu. Aitab filmimised. Aitab küll. Ei ole vaja näha, mis me teeme siin. 2 esimest mängu. Mis näidanud on? Levaga mäng oli natuke, me ei olnud väga valmis selleks. Liiga lihtsalt väravad. Aga täna oli nagu mängu poolest okei. Et saame hakkama küll vaja natuke juurde panna. Sama asi ikka. Pigem see süst nagu ei aidanud, kui aus olla. Mingit efekti annab? Pigem mitte sama, jah. Aga nagu Valdo mul, see füso, ta teipis mul niimoodi, et ta nagu toetas seda kannaosa natukene. Või tegi siit. Ja siis nagu valu ei olnud. Nagu kannad toestamine andis nagu selle... Aitas, jah. Et... Suvel hakkas parem jalg koormustel. 4. selle Metatarsalu piirkonnas kiirgu varbas annab sükst nagu elektri nagu niukest. Putsa vigistab peale nagu, et siis ta nagu läheb mängu jooksul nagu kehvemaks. Kui näiteks paljajalu midagi teha, või jooksujala nagu joosta, kus see pöia eesus on laiem, nagu siis seal ei ole probleemi olnud. Pigem mitte, jah.
suvel tollel hetkel, kui ta hakkas, siis te mängisite muru peal. Jah. Eks ole? Ja muruputsaga. Ikka jah. Jah, okei. Ja siis pärast ta liikus nagu sinna talve edasi. Kehvemaks läks ta nagu hooaja lõpus. Ja järjest rohkemaks siis. Mida rohkem koormus, seda hullemaks nagu siis. Palju neid kordi on, kus sa oled pidanud trennis kõrvale astuma? Või sa pigem ei tee seda? Pigem ma olen jah, olen nagu, panen läbi valma. Panen nagu läbi valma, kui ma praegu surun? Ei, siis ei ole midagi. Ma nagu väänun? Ei, tunnen seda närvi. Kiirub nagu sinna? Jaa, aga... Siit nagu surun, siis kiirub? Jaa, kiirub, aga siis ta ei ole valus. Okei, aga lihtsalt sa tunned seda? Jaa, ma tunnen seda. Kui ma siit teistest kohtadest panen, siis sa nagu sellist surinat ei tunne? Ei, ainult sealt, jah. Kas see kõik sobib kokku, nagu sa kaebuste leid, et ju ta ikkagi see Mortoni neurinoom on või see närvisõlm, nagu mis sealt pigistub vahele. Mina arvan, et oleks mõistlik teha selle kontrastainega MRT-uuring. See näitab nagu seda närvi võib-olla kõige täpsemalt. Siis me oleme teinud nagu jala jaoks kõige nagu siis jah, just täpsem uuringu, mis teha saab. Kui see nüüd kinnitab seda kahtlust ja sealt tuleb see Mortoni neurinoom nähtavale ja need blokaadid pole tulemust andnud, siis selle situatsiooni lahendamiseks võib kaaluda ka kirurgilist ravi. Ehk siis nagu muu ei pruugi aidata, nii et küsimus on siis selle ravi ajastamisel, et kas ja kuna seda teha. Ehk see nõuab ka mingisugust pooleteist kuust paranemise aega. No mida varem, seda parem varem. Okei, sa oled ise seda meelt, et niimoodi nagu mängida nagu ei ole, et sa ei saa endast anda nagu seda? Ei, ma saan, aga ta nagu hakkab lõpuks selles ajudele jah, nagu kaua ta ikka nagu. Ta on ju mul mingi 6 kuud juba anda, et selles võid. Seda küll. Et nagu... Kas ütleme niimoodi, et ta nagu pärsib sinu soorituse võimet ka? Pigem mitte. Lihtsalt on nagu see valu nagu ütleme väsitab ära nagu, eks? Jah, nagu jah, selles suhtes... Raske nautida jalgpalli? Jah, põhimõtteliselt ja kangutad põhimõtteliselt. Kes ikka tahab operatsioonile minna, et ma loodan, et äkki on mingi teine viis, aga noh, aga kui on vaja minna, siis ikkagi käia kohe ära, et saada kohe sellest lahti ja ma arvan, et see on kõige parem viis siis ja nii on. Kapteni kohustused on ka mul, et jah, eks näha, kui ma siis eemale jään, et Taavil on siis palju nuputamist, mis ta siis, kelle ta sinna paneb või mis ta seal välja nuputab. Kui tule nagu siuke soja olukord oli, et tuleb kohe nagu minna, et oligi, äkki kell oli 12 saamas. Olin juba magama jäämas ja siis klubist nagu helistati. Algul ma mõtlesin, et äkki olen mingi jamaga hakkama saanud, et kes see nii hilja ikka helistab ja siis oligi klubi president ütles, et hakka hambaid pesema ja pane asjad kokku ja on minek ja noh, et seal ei ole nagu valiku varianti, kas ei või jaa, et seal on kindlalt jaa. Klubi oli väga üllatunud ja mängijad ka, kõik mängijad praegu siis kirjutasid mulle, et tubli mees oled, et jah. Mulle väga meeldib, et pea igas koondises, noortekoondises on siis, et siuke rutiinne elu nagu koondises ikka on, aga tase on lihtsalt kõvem ja võimalused on paremad, et ei, mulle väga meeldib. Auasi selles suhtes. Pigem ei oodanud selles suhtes, et Pärnust niimoodi, et pigem olen väga üllatunud ja positiivne meel siis, et kutsuti ja antakse nagu võimalus. Ja proovin kindlasti ära kasutada seda. Jalgpalluri karjääri jooksul nagu üks tähtsamaid asju minu meelest. Ennast peab tõestama ka, et oled õige mees ja et sind usaldatakse, et pannakse peale. Et see nüüd ka ei oleks õige, et kui ma tulen ja kohe mängin, et kõigepealt on vaja ikkagi vaeva näha ja kui öelda, siis nagu treeneri usaldus võita, et ta nagu usaldaks mind.
Minu südames sa elad kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud sa.